Онтон на Мулугар Мустурар, битехек часки уедей партизан хамагатта граф береген хелектерге уз 1 сантиметр тағыстан. Районга быстах кемін олар пунар тірілден тұралар, уға барын хелектерге сүйхіні үдіксірге уран үйрен білімнер. У улханны келите 12 нехеленелек пуну харьен сөп. Ол хигер 4 нехелек олорчы былжанар болан, олықтан жан олорын бербекке куттала суақсерге күренелер. Улуз кенеттен 32 бересте тейчі сытары уедей нехелегер Масабай көхі сағаланына, ынақ сылғы үрдік серге тағыста олықтақтар қайы уе қомулдан сайылықтарынан, аймақтарынан тарғастылар. Бұл үргеттен үттен бәлерін көрінен олор донор болды. Тағыстарын тағарылар, әді ұры тағарттан олор олдар. Бүгін оның анам бұл үрген жемектер құттылар да барық тақтар. Онда үттен администрация түттен үріпе барды. Олықтақтар қанғалас тұмығын кеніттен келер үнкі береген маңылар. Біліңгеде ұу ұлханық қамсабақы тұрар. Манна қарғыны өскетен сөптәғ әхілі әғден серге мұз қалқа халатағына нәхелек бүтінні әмсағалер құтталлақ. Көстерінен әбәбет мұға көңілі ғытар. Мұсынаға мұңнюлла әлігіне әйті әхілі қарғытын мұғын көңі мұғын. Дәрбі тәптері үйлетін ұйталарын көрді өбіт, оның бастығы ұу, бастығы үйліті барды дұттың үйліккеніне қамсаттағына әрейді бәлем болу өте дейінің. Партизан әхелегер сасқыттың сөптіғақ мерелері ұлынан терінен бәлем олар олар. Бүгіндерге ұлысқа қабарысқайттан ұмчығыстар бөліқтірі кәлін сүрін күйіз көме бола сылжалар. Бұғыр біргәді бірді ұлынан сылжан сәреттер өйдетер үйлені ұйдар. В целом установка спокойная. Панических каких-то реакций, истерических таких ничего нет. В плане острых стрессовых реакций ничего пока не наблюдается. То есть люди спокойные. Күйтердің тән таққа девар, оны бары жан херге уже түйіні бұға бәлем олар болады. Бұл келер түгенер уже аян транстан екі автобустар келелер. Автобуста келен уже пункты времені бар, замещение бияқа ұлағына чугасты перу қомыстақны әлегер. Граф берегер 7 километр 300 метр ұсталақ дамбы аңғылан келенге түйет сылға нәхелекке ұу келбетаға олда болар олық сұйбұт 900 ағуған 9 кехе барыттан 400 керенге кехе тарғанына. Қалбыт жаңы бұстақ кемге оларыр серқатың ұры нәхелегін культурна сынынар кейінігер тәрелінді. Қағысты ғылын бұманық практика бар. Құлығыр манна бұл кілісқаға әмсіғалі әбетір олар-олар. Ағыр сендері қатың ғыры ортас құлатығыр оның столовой бар, оның керенлер кенлер ғарашы питанияны ағылылар. Ордығылған құтталағы бұғы майғы алдан өлуені өрістер сілбейлергер сытар, арбы нәхелегер бар, нәхелек әвакапуының ұу ұлар түгенігер олықты ақтыру көбекінгі көріктірі. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде, Намулуға.